Надеюсь свою Навстречу солнца поднимаем руки Вместе мы знаем, вместе качаем Слева, справа, сестры и братья Самые близкие, вместе мы стоят Чидын, северного края Саман, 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 сайна Сайына салгына биһиэхэ кэллэ Самана мана биһиги кыламмыт Сахалы салгынынан бары бииргэ Күммүттүк да сырдык биэрдэ Күммүттүк да бары бииргэ Саха сирэ самана тамана саманна Алама кычаламана көрсөбү сананна Саҥа күнү ауыр үкү Көҥүлү күҥүлү үөрэ көтө үксүү Үтүө киһээнэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн финал иннинээҕи күрэхпит. Онон финалга ханнык пааралар тахсаллара быһаарыллар түгэнэ. Үтүө киһэнэн күндү көрөөччүлэрбит манна баар биһиги ыалдьыттарбыт уонна дьүүллүүр сүбэ бэйэ-бэйэбитигэр ытыс тыаһын бэлэхтэһиэҕиҥ уоннаттан бу студияҕа тахсар хас биирдии паараны үөрэ-көтө көрсөргүтүгэр баҕарабыт. Дьүүллүүр сүбэ уопсай баалын көрөн саамай улахан бааллаах үс паара бүгүн финалга ааһыаҕа. Онтон биһиги сэттэ пааралаахпыт, үс паарабыт финалга ааспыт эбит буоллаҕына, суоттаан көрдөххүтүнэ түөрт паараттан биир эрэ паараны көрөөччүлэр куоластара быыһыаҕа ол курдук бу хаалбыт түөрт паараттан саамай элбэх көрөөччү куолаһын ылбыт салгыы финалга ааһар. Онтон хомойуох иһин хаалбыт үс паара бүгүн бу проектан туоруур. Онон күндү көрөөччүлэр, эһиги куоласкыт бүгүн олус улахан оруолу оонньуур. Кытаатан оҕолорбутун өйөөн биэриҥ. Куоластыыргытыгар бастаан НВК диэн суруйаҕыт, онтон көтөҕүт ол эбэтэр пробел, ол кэннэ дьэ сөбүлүү көрбүт паараҕыт нүөмэрин суруйан баран 55 33 нүөмэргэ СМС ыытаҕыт. Өссө төгүл биһиги манна болҕойон болҕойоргутугар көрдөһөбүт, куоластааһын үҥкүүлүү эрэ сылдьар кэмнэригэр ааҕыллар, онон дьэ кытаатын. Бүгүн биһиги оҕолорбут сахалыы уонна хотугулуу үҥкүүлэри үҥкүүлүөхтэрэ, биллэн турар традиционнай уонна аныгылыы элеменнэри эмиэ киллэриэхтэрэ. Дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Пируэт хореографическай студия салайааччыта Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Айина Герасимова. Россия Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар Гулун ансамблларын салайааччыта Любовь Алексеевна Никитина. Ырыаһыт, былырыыҥҥы үҥкүүлээх бырайыак финалиһа Айсен Иванов. Этиллибитин курдук паараларбыт дьүүллүүр сүбэ сүбэттэн саамай элбэх ким баал дьүүллүүр сүбэттэн элбэх баалы ылбыттар биһиэхэ финалга ааһыахтара. Оннуттан көрөөччүлэрбит бэйэҕит да билэҕит, хас субуота ахсын күрэх кэнниттэн бу бааллар суммаланан иһэллэр. Дьэ билигин биһиги экраҥҥа көрүөхпүт бу ааспыт эфирдэргэ, күрэхтэргэ уопсайа төһө бааллаах эбиттэри биһиги паараларбыт. Зоя Дмитриева уонна Маша Винокурова 99 балл. Проня Спиридонов, Саная Ефимова, 89 балл. Рома Ловцов, Мичияна Копырина, 98 балл. Сайдам Савинов, Олеся Бережнова, 98 балл. Аня Барбахтырова уонна Эрхан Луковцев, 87 балл. Арон Андреев, Вероника Мордовская, 87 балл. Света Куличкина уонна Олег Климов 83 балл. Дьэ уонна билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбиттэн, көрөөччүлэрбититтэн киирбит куоластарын дьэ көрөбүт. Зоя Дмитриева уонна Маша Винокурова 1215 куолас. Проня Спиридонов, Саная Ефимова 583 куолас. Рома Ловцов, Мичияна Копырина 705 куолас. Сайдам Савинов уонна Олеся Бережнова 354 куолас. Аня Барбахтырова уонна Эрхан Луковцев 982 куолас. Арон Андреев, Вероника Мордовская 614 куолас. Света Куличкина уонна Олег Климов 476 куолас. Дьэ ити курдук биһиги дьүүллүүр сүбэттэн ылбыт баалларын итиэннэ көрөөччүлэртэн киирбит куоластары барытын көрдүбүт. Бу куоластарга, бу баалларга бүгүн киирбит дьүүллүүр сүбэттэн баал уонна эһигиттэн киирбит куоластар эбиллэн иһиэхтэрэ. Дьэ ол кэнниттэн финалга ким ааһарын быһаарыахпыт. Билигин оттон уһуну-киэҥи этэ барбакка, күрэхпитин саҕалыыбыт, этиллибитин курдук бүгүн сахалыы үҥкүүлэри көрүөхпүт, итиэннэ хотугулуу эмиэ үҥкүүлэри көрүөхпүт. Уоннаттан өссө төгүл санатабыт, биоһон биэс 33 нүөмэргэ куоластыргытын умнумаҥ, НВК диэн суруйаҕыт уонна хайаан даҕаны пробел ол эбэтэр көтөн баран биирдэ суруйаҕыт. Билигин уонна хас биирдии пааралар тахсыахтарын иннинэ ааспыт эфиртэн, үҥкүүлэртэн быһа тардыыны көрөн ааһыахпыт, ол курдук оттон биллэн турар санаан ааһыахпыт. Онтон билигин бастакынан биһиги көрсөбүт Аня Барбахтырова уонна завод үҥкүү оскуолатын уһуйуллааччыта Эрхан Луковцев салайааччы Айхал Рязанскай кинилэр бүгүн аныгылыы матыыптаах Дьөһөгөй үҥкүүтүн көрдөрүөхтэрэ. Аняҕа уонна Эрхааҥҥа куоластыыр нүөмэргит биир. Но почему далеко И сердце мое болит Падать так высоко Не молчи Скажи мне хоть пару слов И они нашу спасут любовь Не молчи Скажи мне хоть пару слов И они нашу спасут любовь Просто ко мне сделай шаг Если так трудно сказать Ведь это... Аня Барбактырова уонна Эрхан Луковцев. Дьэ уонна билигин буоларын курдук дьүллүүр сүбэ санаатын истиэҕиҥ. Любовь Алексеевна эйигиттэн саҕалыахха. Дьэ, үтүө киһинэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр бу бу проект аан бастакы тэриллэрин саҕана эмиэ дьүүллүүр сүбэҕэ киирэн турабын. Онно олох атыннык ыытыллар курдук этэ. Биһи народный коллективтары көрбүппүт. Билим буолар бу оҕолорго аан маҥнай диэтилэр. Онно бүгүн хэттис төгүлүн кэлэн бу оҕолор кытта тураллар. Мин сөҕөрүм диэн бу бу всероссийскай конкурстар курдук уже ыытыллар буолбутуттан бу биһиги сахабыт сиригэр оннук ыытыллар буолбутуттан олус дуоһуйан туран сөҕөн-махтайан көрөн эрэбин. Манна болор биһи оҕолор хас нэдиэлэ аайы ким эрэ туоруур, ким эрэ сайдан иһэр, ону көрөбүт. Наһаа ыарахан задание бар иллэрэбит диэн атын бу туруорааччы киһиэхэ тэрийэр киһиэхэҕэ биир нэдиэлэ иһигэр бу саҥа таҥас тикти охсон, саҥа үҥкүү туруора охсон, бу маннык үрдүк таһымҥа толоруохтара диэн киһи сөҕөр эрэ буолар. Оннуттан этиэм этэ бу көрбүт үҥкүүбүн дьүллээбиппинэн бу завод диэн отто биһи эмиэ билэбит аныгылыы хайысханнан үлэлиир коллектив. Ол гынан баран дьэ адьыста олус сөптөөхтүк туруорбуттар эбит бу Дьөһөгөй оҕотун үҥкүүтүн. Наһаа хамсаныыларын бэйэтин киэннэрин хаалларбыттар, ол гынан баран норуот норуот киэниттэн эмиэ ылбыттар. Бу мин санаабар олох үчүгэй туруорааччы уонна салайааччы үлэтин көрдөрөр уонна толорооччулар эмиэ олох артыыстар эбит диэн көрдүм. Сирэйдэрэ харахтара турбута, көрбүтэ, көрбүттэрэ, истибиттэрэ буотун атын. Махтал оҕолорго. Салгыы Айсен Толкирин истиэххэйиҥ. Үтүө кэһэнэн күнү көрөөччүлэр, Дороба Аня, Эрхан. Олуһун диэн доһуйдум, наһаа чөйүн күнү көрдүм. Уонна бэйэм бу былырыын эмиэ баччаларга бэйэм манна кыттан турардаахпын. Ол иһин кыттааччылар хамаанда хайдах курдук долгуйарын, хайдах курдук нучулы таханакаалга сылдьарын бэйэм олуһун диэн билэбин. Онуттан бу өссө билигин финал буолан буолаары турар буолан өссө эппиэтинэстээх, өссө бу биэрии кэннэ ким эрэ туоруурун билэ-билэҕин сыанаҕа таххарыҥ өссө ыарахан. Ону ол диэбэккэ бу оҕолор кырдьыктыы бу эппиттэрин курдук кырдьык артыыс быһыытынан таххан үҥкүүһүт эрэ буолбахха кинилэр харахтара, кинилэр хырайдара, туттуулара-хаптыылара олох биир даҕаны тугу көрбөтүм. Кинилэр туттуулара-хаптыыларыгар били сомнения, тугу эрэ сыыһа оҥордум диэн олох четко тахыахтарын иннинэ сыал баар, ол сыалларын көрөн баран тахыбыттарын көрдүм. Аня Эрхан, Эрхан олох көрө аһырыттым. Хайдар оны көрдөхө, ол кыра инде. Ну, сүппэт эбит. Кэннигэр баран туран аттаачвайдыыра олох көстөр, олох уол настроен көшөй. Уонна Аня мен бу билигин хара маҥнайгыттан нүөмэр хаҕылыныаҕыттан бастакы клиниҥҥа бастакы туран нүөмэри хаҕалаата, нүөмэри бүтэрдэ, онон олус үчүгэй. Мин олус диэн үөрдүм уонна маладьыастар, дальше баран иһиҥ уонна бу кыттааччыларга тиэмэтэ төһө даҕаны долгуйумаҥ диэбиппитин иһин, диэбитим иһин, долгуйуу иһин биир баар буолар булаа дии. Ол эрэн. Бу билигин эфиргэ таххан, сыанаҕа таххан сүрүн нүөмэргит сүрүн чааһын биэриҥ уоннуттан бу бүгүҥҥү буол турар эфиртэн нууччалыы таха кайфталын. Махтал. Махтал. Дьэ уонна Айина Александровна. Үтүө кэһэнэн барыгытыгар полуфиналбыт тиийэн кэлбитинэн барыгытыгар эҕэрдэ. Анялаах Эрхан бүгүн дьөһөгөй үҥкүүтүн көрдөрдүлэр. Бу полуфиналга билигин биһиги мин саныахпын самое главное участниктарбытын көрөбүт. Хайдах алта неделя устатыгар хайдах сайдыы барбытын көрөбүт. Мин көрдөхпүнэ бэртээхэй баай нөмер көрдөрдүгүт. Бэт завод стиля бар. Якут сахалыы стилизованный үҥкүү буолла дии. Ол эрэн Аня ис ис туругун үҥкүүтүн саҕалыан саҕалаабытыттан бүтэриэр дылы ис туругар киирэ харытта. Аня киирэ харыттын. Маладьыас. Эрхан уна завод коллектив эмиэ бары туруккутар үчүбайты киирдигит. Туруккутуттан олох тахсыбатыгыт. Ону наһаа сөбүлээтим мин. Маладьыастар. Уонна үҥкүү уруһуйа баара. Костюмнаргытын үчүбайдык талбыккыт. Традиционный буолбакка стилизованный якутский буолар дии. Сахалыы таҥаһын кэппиккит, онтукайгыт үчүбэтик көстөр, кыһыл өҥ эйиэхэ бассар баҕайы. Бэйэн сирэйгэр, хараххар, ол иһин үчүбай номер. Махтал. Дьүллүр сана, дьүллүр сана, дьүллүр сүбэ санаатын иһиттибит, онно билигин Аняны Унерханы Аленаҕа атаарабын. Мин аттыбар кини Эрхан эдьиийдэрэ, Эрхан эдьиийдэрэ, Аня дьүөгэлэрэ кэлэн тураллар. Биһиги олорбут иһэллэр да, киир Эрхан. Маладьыастар, олус үчүгэй. Дьэрэ, мин аттыбар бу Виолетта кэлэн турар, Аня дьүөгэлэрэ. Дьүөгүсүгэр Аняҕа ситиһиини уонна кыайыыны баҕарабыт. Наһаа үчүгэй, арай кыайан кэбистиннэр? Наһаа молодец. Сэп, уонна дьэ Эрхан эдьиийимин аттыбар турар. Баһаалыста Эрханга уонна Аняҕа ситиһиини уонна кыайыыны баҕарабын. Аха. Кыайыыны уонна ситиһиини баҕаран биһиэхэ наһаа элбэх буолан бу бары батан аҕай турабыт. Дьэ уонна саамай долгутуулаах түгэммит уһата кэҥэтэ барбакка биһиги дьүүллүүр сүбэ сыанабыларын истэбит. Сүбэ төһө баалы туруорбутун истиэҕин. Любовь Алексеевна? Протокол бутугар тахсыанабытын этэрэ эбиппит. Атын бу десятибальнай диэн. Ол иһин балаана маннык кып-кыралыынан көрдөхө иһин биир киһи кыракый алҕастары көрөр. Ол иһин туттуна таарыйа аҕыс сыананы туруордум мин. Салгыы Айсен. Бастакы нүөмэр буоларын быһыытынан хаһан баҕарар долгутуулаах. Ол эрэн мин олус үчүгэй нүөмэри көрдүм. Анер Хан маладьыастар, завод команда маладьыастар, кытаатыҥ иннигин диэкитин өссө баран иһиҥ, өссө чалхай нүөмэри көрдөрүҥ, бу планкаҕытын түһэримэҥ, 10 балл. Анилаах Архааҥҥа 10 балл. Дьэ, ити курдук биһиэхэ Аня уонна Эрхан барыта холбоон 28 баал ыллылар. Наһаа үчүгэй, эҕэрдэлиибин. Уонна бу биһиги үҥкүүлээх бырайыакпыт, бырайыакпыт партнера Сосновый бор оҕо сынньанар уонна чэбдигирэр киинэ. Хайаан даҕаны бу кииҥҥэ биһиги оҕолорбут баран сынньаныахтара. Уонна биһи партнербутугар махтанабыт, биһиги проекпытын өйүүллэригэр. Билигин бэрт кылгас угуйукка барабыт дьол кэнниттэн көрсүөхпүт. Сырдык реклама – это коллектив творческих людей, которые готовы Сырдык реклама – это коллектив творческих людей, которые готовы помочь в реализации всех ваших идей. Наша компания оказывает широкий спектр услуг от разработки и производства рекламных изделий до монтажа. Сделай свой бизнес ярче вместе с нами. Салгыы паарабыт Рома Ловцов уонна сир симэҕэ оҕо үҥкүү образцовай ансамблтан Мичияна Копырина, салайааччы Марина Брызгалова, Хотугулуу үҥкүү. Уонна үҥкүүлэрин көрүөхпүт иннинэ ааспыт эпииртэн быһа тардыыны көрүөххэ. Ромаҕа уонна Мичияна куоластыыр нүөмэргит 2. Света покорил весь белый свет, кого повсюду узнают. Скажите, как его зовут? На голове его колпак. Ну а колпачин будет враг. Злодеям он покажет нос и рассмешит друзей до слез. Он очень скоро будет тут. Скажите, как его зовут? Рома Ловцов уонна Мичияна Копырина. Наһаа үчүгэй. Уонна билигин буоларын курдук дьүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ. Любовь Алексеевна игитэн саҕалыахха. Дьэ, хотугу үҥкүүнү туруорар, оттон бастатан туран салайааччыларгар буолуо этэр тылым адрес адрестыыбын. Хотугу өрүҥкүү диэн уопсай хотугу норуоттар үҥкүүлэрэ бары иһин ханнык эрэ эбээннии эбэҥкилии чукчалыы долгаанныы диэн ааттанара эбитэ буоллар омугун омугун үҥкүүтэ. Уонна ити үрдээх үчүгэй ити тугу тута сылдьаллар дии кырса, саһыл ити бу үҥкүүгэ итинникэйдэрин хамсатан итиннэ образ биэттэрэ буоллар өссө күүскэ арыллыа эбитэ буолуо үҥкүүлэрэ. Тобу оҕолор хамсаныылара, оҕолор техникалара бу хотугу үҥкүүгэ сүрдээх үчүгэй. Ол гынан баран бу хотугу үҥкүүнү элбэхтик үөрэттэр киһи буоларын быһыытынан хамсаныыларыгар эмиэ буккуур баар, сорох коряктартан баар, сорох чукоткаттан баар хамсаныылар да. Ол иһин баҕар үрдүттэн хотугу үҥкүү диэн ааттаабыттара буолуо, барытыттан кыра-кыратык ылан Оттон бу кимнээх Ромалаах Мичийэни толоруулара олох үрдүк таһымнаах. Наһаа үчүгэй уонна оонньууллар. Ол иһин оттон мин ити костюмнара даҕаны бэйэлэрин репертуардарыгар баар костюм быһыылаах биир нэдиэлэһигэр маннык үчүгэй костюм тигиллибэтэ буолуо. Наһаа үчүгэй костюмнээхтэр, наһаа үчүгэй үҥкүүлээтилэр. Дьэ ол гынан баран ити кыраткый Николаяччыга кыратык замечаниелар бааллар. Уонна бу үҥкүүнү мин аҕыс сыана сыаналыыбын. Махтал. Онно салгыы Айсен. Рома Мичээнэ дороолорум. Мин буола хотугун күүгэ диэтэхтэринэ биле нар биле көрөөччү быһыытынан көрөр буоллаҕым хотугун күүлэр. Ону биле нар хотугун күүлэрин күлүр дьоннор билинэрик артистичнай буолалар диye. Олох мен остуоруйаны көрдөрөр курдук үҥкүүнэр буолбаха сылай нүөмэри көрөҕүн диye. Ону көрө сатаатым. Рома сарайын туттуута, хаптыыта кыргыттары кытта контакт, хараҕынан көрөөһүнэ, туга ону сүрдээҕин хайаатым. Ону баар дии санаатым. Таҥас-сап унарык үчүгэйдик дополняйдаата. Кыргыттар даҕаны нүөмэри олус киэргэттилэр. Оннуттан маладьыастар. Никиэх баар. Махтал, дьэ уонна Айына Александровна. Ромалаах Мичийээнэ маладьыастар, хотугулуун күнү көрдөрдүлэр бүгүн. Рома күнтэн күн тупсан иһэҕин, маладьыас. Бүгүн күнэн баркарта кыдыр костюмун туппатын до конца. Образкар киирдин, ис туруккар киирдин, кыргыттар кытта контактастын, кыргыттар кыратык бу кадыр хотугулууга мин болан олох тугу кэтэһэбин вот тоҕо вот үҥкүүнү баҕарабын наар хадара миха өссө больше биодер хочется Энергетикалаах дии. Энергетикалаах. Да, энергиятын кып кыратык энергията миэхэ тиийбэтэ. А так маладьыастар үчүгэй баай нөмери көрдүм. Махтал. Дьүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит уонна билигин Романы уонна Мичээнини Аленаҕа атаарабын. Мин аттыбар бары даҕаны көрөн билбиккит буолуо төрөппүттэрэ кэлэн Рома төрөппүттэрэ кэлэн тураллар уонна оттон салайааччы Марина Андреевна дьэ бу дьүллүүр сүбэ санаатыгар тугу эппиэттиэҥ этэй тугу этиэҥ этэй Үтүө киһини хотугулуу үҥкүү туруорарга уонна туох оҕолор толорууларыгар олус ыарахан диэн элбэх манераны ирдиир уонна ылбычча ылбычча сразу үҥкүүлэммэт үҥкүүлэр но оҕолор мин санаабар оттон мин оҕолорум кыһалыннылар диэн эрэнэбин Отто эрэниэм да үчүгэйдик үҥкүүлээтилэр дии саныыбын. Аха, салайааччы буолан быһытынан Марина Андреевнаттан хөбүлэһэн, хөбүлээн тураҕын дии. Аха. Дьэ, мин аттыбар Рома ийэтэ биһиэхэ оттон төрөппүттэрэ нэдиэлэ ахсын бу уолларын Романы батыһан кэлэллэр, наһаа долгуйаллар. Анна Васильевна, оту көрөн туран астынныҥ дибээн уолуҥ үҥкүүтүттэн. Бэйэм үтүө киһэннэн бэйэм уолум оттон үҥкүүтүттэн мичээнэлин үҥкүүтүттэн астынныбыт биһи аха хас нэдиэлэ аайы бу оҕолор үҥкүүлүүр үҥкүүлэрэ барыта атын характердаах барыта атын образтары көрдөрөллөрүттэн бу от оҕолор хин бир кыра буоллахтара дии хаастарынан холобур Ромабын биир хаастаах ону бэйтин сааһыгар бу конкурска наһаа достойнайдык кытта сылдьар диэн биһи үөрэбит оҕобутуттан Уонна кыргыттарбыт бүгүн эмиэ үчүгэй үҥкүүлээтилэр дии саныыбыт, биһи астынныбыт. Оннуттан Таҥастарын таларга таҥастарын таларга оттон оннук ийэ быһыытынан отто таҥаһын барытын бу уолоҕо таҥаһын барытын дьаһайан барытын дьүөрэлээн туохтаан конечно барыта биһииннэн ааһар буолла таҥастара Ага. И еще хочется от Дмитрия Петровича услышать пожелания детям, не только вашим, и всем нашим участникам, парам. Ну, всем, конечно, участникам я бы пожелал успехов, удачи, продолжать танцевать, увлекаться, не знаю, культурой, искусством и побольше активности. Да, и каждый хочет победы. Да, так ведь? каждому победы. Сөп, дьэр оттон билигин биһиги дьүллүр сүбэ Ромаҕа уонна биһиги кыраһабысабытыгар дьэ хас баалы туруорбут эбитий ону билиэхпит Анжелина. Аха. Билигин самай долгутуулаах түгэн дьүллүүр сүбэ төһө сыананы туруорбуттарын истиэххэйиҥ. Любовь Алексеевна. Мин сыанабын эппит эбиппин, аҕыс сыананы туруорбутум. Аха, махтал. Дьэ салгыы уонна Айса. Мин хадар толкуй бөҕө түстүм. Бile. Барыларыгар да уону туруорухпун баҕарабын, эмиэ даҕаны хайдах эрэ кырдьык жесткай да хос буолуохпун баҕарабын. Онтон кырдьык били хайдах эрэ 9 балл дуу дии санаабытым. Онтон били Рома оҥорбут били трюктара, кини артистизма хайаан таҥас саба сап эбиллэн оттон эһиэхэ Ромалаах Мичээҕэ уонна сир симэҕэ өссө кытаатаарыҥ диэн туран 10 балл туруорабын. Ты махтал, аха. Уонна билигин Айына Александровна. 9 балл. Ити гынан барыта сүрбэ хэттэ баалы Рома уонна Мичийээнэ ыллылар. Мин саныахпар олус үчүгэй бүгүн өссө төгүл ханатабыт финалга ааһар пааралары быһаарабыт. Онон биллэн турар биһиэхэ бу бааллар арый даҕаны кытаанахтык уонна биллэн турар сыаналаах оҕустук кэлэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон эһиги куоластыргытын умнумаҥ, биһиги өссө сотору кэминэн куолас төһө буолбутун көрүөхпүт. Дьэ, оттон салгыы баран иһэбит. Анжелина. Дьэ, салгыы паарабыт Света Куличкина уонна Dance Generation ансамблтан Олег Климов, салайааччы Валентин Скрябин. Аныгылыы сахалыы үҥкүү. Уонна үҥкүүнү көрөхпүт иннинэ ааспыт эпиттэн быһа тардыыны көрүөхпүт. Куоластыыр нүөмэргит үс. Весь мир у нас в руках, мы звезды континентов, разбили пух и прах проклятых конкурентов. Мы к вам заехали на час. Бонжур! А ну скорее любите нас, вам крупно повезло. Ну-ка все вместе, уши развесьте. Лучше по-хорошему хлопайте в ладоши вы. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Света Куличкина уонна Олег Климов. Уонна билигин дьүллүүр сүбэ санаатын истиэҕиҥ. Айсентан саҕалыахха. Ага. Молодецтар. Света, Олег, здравствуйте, всем привет. Ага. Как вам сложно было, Олег? Тебе как? Нормально. Нормально? Новое направление изучать всегда. Ага. Интересно. Да, до этого вообще не танцевал, да, брейк? Или танцевал? Брейк я танцевал. Ага. Вот, по народной части это для меня что-то новое. Хорошо, ага. Ну, в плане основной хореографии, техники, ну, для меня, не знаю, что-то, какие-то ямки были, поэтому, ну, в целом нормально, но не то чтобы замечание, может быть, это из-за брейка, может, из-за того, что хореография состоит из партеров, именно в плане одежды у меня вот есть, ну, маленькие такие галочки, так скажем. Вот народный костюм вот с джинсами и, не знаю, может это брейк, может это стилизованный якутский. Вот, поэтому особо таких поэтому не скажу, но еще раз подумаю. Всем спасибо. Ага. Леона салгыы Любовь Алексеевна. Мин эти сөпкө көрбүт коллегабыт жюри да ити турараачы талаячы боголор буруйдара холор бу Олег особенно понравился наһаа чүдүк толорор просто исполнение да көрөрө истере хамсаныта огунан баран бу если завод дьөһөгөйүн күнү наһаа чүдүк современный хамсаныны кытта дьүөрэлээн турорбут эбит буоллаана манна кусок кусок или атын мир кэлэн ылар дуу хайдара мин наһаа фантазиялыыбын ээн күүнү олен оннук көрө хатыыбын ону огунан баран онтука тоһо кусок бастаан хүдээх байыт хахалы хагаланнан онтон оттотугар вообще олох брейк диннээҕэ буолла онтон оттотугар кыс киирдэ хомустаан эмиэ хахалы буолан иһэн эмиэ туха көстүлэр да ол иһин хайдара киһи кусками көрөр бу күнүкэн холбаабат холбоммото аныгыны кытта бу сахалыы оннуттан таҥастаргар кыдьыкты таҥас өттүтүгэр если заводтар атахтарын таҥаһа эмиэ маннык дьиҥнээх сахалыы буолбатах бары хара чешканнан үҥкүүлээбиттэр ону бассар этэ да билин болор бар араас кроссовка араас бүрүүкэ ол иһин буоллаҕына ити особенно түрүктэрин оҥордохторуна барытар ыллан көстөн кэлэр ол иһин ити костюм өттүтүр олох сөптөөх замечание. Махтал. Дьэ уонна Аина Александровна. Света и Олег молодцы. Светочка, ты вообще умница. Это, скорее всего, я хочу сказать замечание вашему руководителю, да, Валентину. Мы же на репетициях тоже об этом разговариваем все время, и я тоже постараюсь давать свои советы. На самом деле якутский танец, он очень богатый. И если здесь он хотел показать стилизованный якутский танец, это, ну, не очень получилось, потому что на самом деле в якутском танце именно мужской партии очень много трюковых элементов. Очень много. Я ему настоятельно рекомендую, Валентин, пожалуйста, посмотрите якутский танец именно в мужском исполнении. Там прыжковой части миллион. Просто там прыжок зайца и так далее, там подражательные элементы. Очень много трюковых номеров. Как раз таки вот для вашего коллектива Dance Generation вы, мальчики, могли использовать эти элементы прекрасно, потому что вы находитесь в прекрасной физической форме, можете исполнить любой трюк. Олег, ты молодец, умничка, но как-то вот как вот Любовь Алексеевна сказала, склейки нету номера, склеенности. Сегодня был рисунок, действительно, они поменялись, добавились. С каждым разом я тоже вижу, что вы растете, но этого чуточку мало, чуточку. Хорошо? А ты, Света, умница. Махтал. Дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит, уонна Светаны Олегы Аленаҕа атаарабын. Светлах Ромамутын кэтэһэн турабыт, ол кэмҥэ бар руководитель Валентин. Так, давайте ответ на наших жюри. Ну, да, соглашусь с мнением жюри, потому что, да, мы как бы все это изучали в любом случае все. Ну, конечно, больше акцент делали на мужской танец, да. Но в силу, как бы сказать, мало опыта у нас, мы как бы в любом случае мы команда брейкеров, и у нас, конечно, есть, соответственно, свои, как бы, свое видение, да. Просто я до этого тоже говорил, что мы стараемся якутский танец, ну, просто я сделал якутский танец именно под современный стиль, чтобы привлечь молодежи, можно сказать, да, потому что молодежь сейчас в данное время своих корней не знают, они просто знают, что они как национальность саха или якут, и, к сожалению, они, ну, как сказать, нужно завлекать молодежь что-то новым, современным, да. Через танцы. Через танцы, да, через музыку, да, вот как раз это весь мир этим делает, что показывает всему миру, что народное творчество может быть, ну, то есть народное традиционное творчество может становиться более современным и, как сказать, современным и популярным, можно сказать, да, как раз эти все этими социальные сети занимаются. Ну, хотелось бы, да, сказать всем спасибо, да, за родителей, за детей, да, что за они... Поддержку зрителей, да, поддержку зрителей, за да, что... Потому что мы танцуем прежде всего, как сказать, чтобы людям нравилось, можно сказать. Отлично. И, да. Я хочу еще заметить, да, что у нас Валентин, руководитель Валентин Скрябин, уже второй эфир поддерживает своих детей и да. танцует вместе с ними. Это очень даже хорошо. А спукка табутун агай дикара балылангын. Ага. Антон табутум ха. Окей, ты воскуйтун арай. Воскуйтум ха. Ага. Улахана табутам ха. Ага, а то меня тубар Ольга Сергеевна, бу биһиги, Ольга Петровна биһиги Света бут иете келен турар. Иете бистен атаспытың болу, жете петолгуйдаган дей көрөн бар. Аймактарбыт, бары билер жоммут бары көрөннөр олох ытаанын буттар, бары карактарыналар хүлбүтү. Ага, оннук багыллажы. Ага, оны биһиге аттыбытыгар Владимир Сергеевич келен турар, папа Ромы, самый главный наш Олега, зритель. И, ну, Пожелания? Пожелания дальнейшим нашим успехам в нашей команде, да. Ага. Я очень рад, что вот последний танец получился очень таким заводным, ярким, как они это любят, потому что любят красивые, такие хорошие, красивые рисунки. И когда Олег тоже готовили этот номер, тоже говорят, что вот этот номер мы покажем уже, ага. что умеет. Хорошо, отлично. И еще хотелось бы спасибо сказать друзьям Олега нашего, да, вот нашим парням, они всегда поддерживают, всегда в эфире приходят вместе с Олегом. Бу манан этиэхпин баҕарабын биһиэхэ үҥкүүгэ уолаттар наһаа аҕыйахтар дии, онон кинилэри маннык ыҥырар, мин саныахпар бу курдук проекттарга кытыннаран кинилэри маннык угуйуохха наада эбит дии саныыбын. Дьэ уонна саамай долгутуулаах түгэммит тиийэн кэлэр, бары даҕаны паараларбыт саамай кэтэһиилээх түгэннэрэ. Дьүүллүүр сүбэ сыанатын истэбит. Анжелина? Ага, дьэ уонна билигин Светаҕа уонна Олегка төһө сыана турарбыттарын истиэҕин. Айсен? Dance Generations, спасибо за этот номер. Оказывается, руководитель Минкульдитерипорта. Это очень большая мотивация для ребят. И мне очень понравилась ваша философия, какую миссию вы подаете молодому поколению. И, Олег, пацаны, вообще супер. У вас очень хорошая физика, используйте это по максимуму. Олег, желаю тебе еще раскрыться, еще более расслабленности. И руководителю Валентину, чтобы, ну, учесть замечания жюри в дальнейшем. И мой балл — это 9. Угу, спасибо. Диана Салгы, Любовь Алексеевна. Ага, 7 баллов. Угу. Онна Алина Александровна. 8 баллов. Эне гынан биһиэхэ Света уонна Олег барда суоттаан тураҕыт хас буолла барыта дьүүллүүр сүбэттэн сүүрбэт түөрт баалы ыллыгыт. Наһаа куһаҕана суох, наһаа үчүгэй дьүүллүүр сүбэттэн онтон ханааларын иһиттигит, мантан иннеттон көрөөчүлэртэн кэтэһэр буоллахпыт чокуоласпытын. Дьэ, күндү көрөөчүлэрбит биһиги салгыы баран иһэбит, билигин бэрт кылгас угуйукка баран ылыаҕын, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Сырдык реклама – это коллектив творческих людей, которые готовы помочь в реализации всех ваших идей. Наша компания оказывает широкий спектр услуг от разработки и производства рекламных изделий до монтажа. Сделай свой бизнес ярче вместе с нами. Дьэ онно биһиги салгыы баран иһэбит. Ол курдук төрдүс кыттааччыларбытын көрсөбүт. Арон Андреев уонна автобус радости оҕо киинин үҥкүүһүтэ Вероника Мордовская. Салайааччылара Анастасия Кириллина уонна Анастасия Неустроева. Туман буолбут туматтар диэн үҥкүү. Уонна үҥкүүнү көрүөхпүт иннинэ ааспыт быһа ааспыт эпиттэн быһа тардыыны көрүөхпүт. Куоластыыр нүмергит 4. Woody's Roundup, come on and gather round. Woody's Roundup, where nobody wears a frown. Bad guys go running whenever he's in town. He's the rootin'est, tootin'est, shootin'est, hootin'est cowboy around. Арон Андреев уонна Вероника Мордовская. Дьэ уонна билигин дьүллүүр сүбэ санаатын истиэҕин. Любовь Алексеевна эйигиттэн саҕалыахха. Аха, так, Арон уонна Вероника бу үчүгэй баайтык толордулар. Бу нүмер хайдах эрэ саҥа баайа иэйии мин көрүүбэр. Музыкаларын даҕаны олох атын музыканы ылбыттар буолан баран бу наһаа бассар. Үҥкүүлэрин аатыгар туман буолбут туматтар наһаа үчүгэй ааттаах. Вот өссө бүтэһигэр мин финалыгар тугу эрэ көрүөхпүн баҕардым, онтум чуть туолбата финалыгар да. Вот оннотон бу нүмер хайдах эрэ саҥа арыллыы почерк пластика да өттүнэн ылбыт туохтара материаллара барыта саҥалыы маладьыастар салайааччыгытыгар даҕаны уонна бу Вера Ароннаах Вероника олус үчүгүйдүк үҥкүүлээтилэр. Молодцы. Махтал. Уонна билигин Айсен. Арон Вероника приветтериҥ. Кырдьык хайдах эрэ ураты баҕайы нүөмэри көрдүүр диэххэ наада. Хайдах эрэ ураты хореография, ураты толоруу уоннаттан бу ааран эмиэ хара маҥнайгыттан бүтэһигэр дылы уол хайдах курдук үөһэ көрөн турбутун бары көрдүбүт. Музыка хаһан бүтүөр дылы секретик паузаны тудаан. Онуттан кырдьык хайдах эрэ оҕо оҕон саамбыла үҥкүүлүүр нүөмэрэ диэтэххэ хайдах эрэ бile сымсылаах оҕус үҥкүү диэ. Ону хайдах эрэ туох эрэ бу тугу эрэ тиийбэтэ игин диэн хайдах туох да диэн чувствуйдаабатым ол иһинтэн сүрдээх маладьыастаргыт таҥаскыт сапкыт ылбыт концепцияҕыт уоннаттан маладьыастар. Уонна Айина Александровна. Ароннаах Вероника маладьыастар до конца ис туркутугар сылдьаҥҥыт үҥкүүлээтигит үҥкүүгүтүн уонна бу маннык темалары хореографтар ыланнар туруораллара үчүгэй баайы оҕолорго бу өбүгэ күүһэ миигин кытта баар оҕолор өбүгэлэрин тустарынан билэллэрин били родовое дереволарын үөрэтэллэрин туһугар маннык нүөмэрдэр баар буолалларыттан мин наһаа үөрэбин махтал астынным аҕай Дьүүллүүр сүбэ санаатын иһиттибит уонна билигин Арону уонна Верониканы Аленаҕа атаарабын. Дьэ, көрөргө курдук биһиэхэ бу зонабытыгар наар элбэх киһи тоҕуоруһа мустар, хас биирдии паараны оттон өйүү кэлэр буоллахтара дии эдьиийдэрэ, төрөппүттэрэ, дьүөгэлэр, табаарыстар. Оттон дьэ мин мин аттыбар кэлэн турар Арон ийэтин дьүөгэтэ Валерия Платонова, баһаалыста. Дьэрэ. Үтүө киһини бүгүҥҥү бырайыакка дьүөгэбин өйүү, дьүөгэм оҕотун Арона саамай минньигэс атаах оҕотун өйүү кэллим диэ курдук. Онтон бу үҥкүүдүн көрөмү бэйэбит да долгуйдубут. Көрөөччүлэр да көрөн даҕаны уже ис хоһоону өйдөөбүттэрэ буолуо, хореографтарбыт наһаа үчүгэйдик туруорбуттар, режиссерскайдык да табыллыбыт дии саныыбын. Бу тумат диэн именно норуот тугун хайдах олорбуттарын, ньээбиттэрин үчүгэйдик ис хоһоонун арыйбыттар. Онтон манна бырайыакка буланы Эн бэйэҥ хореограф быһыытынан бэйэм хореограф быһыытынан аһаа, онну көрөбүн саналыыбын аһаа. Сөп, онуттан Мин аттыбар Вероника ийэтэ Елена Владимировна отон бары даҕаны субуотаайы көрөн билэргит буолуо. Дьэ, Вероника үҥкүүтүн эн бэйэҥ оттон ийэ киһи быһыытынан сыаналыыгын буоллаҕа дии. Аха, хас үҥкүүтэ үҥкүү аайы сайдан иһэр дисциплинированный аҕай буолбут, астынар аҕай үҥкүүлүүрүттэн, уонна маннык проект баар буолбутугар астынабын аҕай, бииргэ долгуйабын аҕай, хас неделя аайы бэлэмнэнии, долгуйуу, Оно туох паар дьоннор бары билигин эмиэ бары голостаатылар не надеюсь. Всех просили. Ага. Дьон аҕыйах кэминэн биһиги Аҕыйах кэминэн билиэхпит. Ага, сэ. Дьэ курдук биһиэхэ хас субуота ахсын биир нэдиэлэ иһигэр саҥа үҥкүүнү туруора охсон бу таҥастарын, саптарын, үҥкүү ис туругун бу кэлэн тураллар Анастасия салайааччылара, бу үҥкүүнү туруорааччылар дьэ билигин саамай долгутуулаах түгэммит тиийэн кэллэ. Бары олох маннык тутуһан баран тураллар. Дьэ уонна дьүүллүүр сүбэ сыанатын истиэхпит. Анжелина? Аха. Дьэ уонна билигин дьүүллүүр сүбэ төһө сыана турарбытын истиэҕин Любовь Алексеевна. Мин 9 баллы турардым. Уонна Айсен? Автобус радости махтал. Арон Никитин бу артистизмҥын ити күүстээх качествоҕын өссө сайыннаран ис уоннаттан иннигитин өссө маннык астык нүөмэрдэри кэтэһиэхпиттэн 10 балл турарым. Махтал. Уонна Айина Александровна. Мин эмиэ 10 балл. Дьэрэ, манна билигин, дьэрэ билигин эдьиин манна өйүү кэлэн турааччы кып-кырачаан киһи баар дьэрэ. Привет. Вероника. Привет. Вероника балтата дерби долгуяр, кедеменин күһүт болун барар, оны тух чебити, эжебити. Привет. Привет. Чэ, долгуян қалды баласы. Ага, ити курдук самай үрдүк баалы Любовь Алексеевнаттан ылбыт бу биһиге олор бут болулар ди, ол курдук Арон она Вероника барда холбан. Сүрбе тоғыз балылылар, маладестар. Олы сечуге болы же, билеген өсө биһиге салгы баран Анжелина. Ага. Онна салгы паравыт Зоя Дмитриева, онна Инсайт Үмкү Академиятыттан Маша Винокурова. Салаячылар Алина Таратоева, онна Николь Скрыбыкина. Үмкүнү көрөкпүт биһиги күндү доттор, быха тардыны көрөкпүт аспыта пиртен, онна коластыр нөмергит 5. God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents. Зоя Дмитриева уонна Маша Винокурова. Наһаа үчүгэй үҥкүүнү көрдөрөн аастылар. Махтал. Уонна билигин дьүллүүр сүбэ санааларын истиэҕин Любовь Алексеевна игиттэн саҕалыахха. Зоя уонна Машаҕар дэлийбит. Оттон бу көрдөхпүнэ ити хотугу таҥастаах кыыс гынан баран ити та дарарарарара мөлбөстүүр ини диэн да хахалы баҕай мелодияҕа хоту баҕайы киһи киирэн кэллэ отонну кэллэ быһылаах онтон күн таҕыста мин наар сюжетин иһин көрөбүн ити үҥкүү үҥкүү туруоруллар методикаларын да бу кылгас кэмҥэ сүрдээх улахан сюжеттээх үҥкүү турда Онно то обраһын арыйдыгыт. Гынан баран наар эмити хас да үҥкүүгэ бүтэһигэр ити ким кэлэн быһата, бөрөлөр эмиэ да туттулар, онто күн тахсан кэлбитигэр бөрөлөр баран хааллылар. Күн быһата дуу, ким ити итини ый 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 да. Ити ый. Эн ый кыһынаҕын. Онтон күҥҥэ тиийдэҥ да. Ыйга тиийдэ. Ээ, тоҕо желтой булан хаалла бүтүннүү. Мин ону күн диибин дии. Сөп, оччону бэйэм сыыһа көрөөхтүү олорор эбин. А так үҥкүү бу сюжеттаах үҥкүүлэр олус сөбүлүүбүн. Онон эһиги полностью арыйдыгыт, молодецтар. Молодцы. Махтал. Уонна Айсен. Здраволорум. Мен олус сөбүлээтим. Бу бу нөмерге олох ынар кэлбэх детальлары кэтээн көрдүм. Эти бастан туран таҥаскытыгар хаппыкытыгар кыргыттар ити бисеринэн мааса курдук оҥостубуттара, снежок кырыйбыттара, уолтар атахтарын таҥастарыгар изоленталаабыттара, ити олох хайдара инник кыракый мелочтар нөмерин ырык киэргэтэр хайдар мин ханаабар, туспэм ханаабар. А так нөмер бэйэтэ ый кыыһа диэн хайа эрайбитим. Уоннаттан эмиэ артистизм быһыытынан нөмер толоруу быһыытынан сөбүлээтим. Уоннаттан таҥаскыт саппыт уопсайынан маннык туох Сыластай номер буолбутуттан олус төнүөрдүм уоннаттан махтал. Махтал уонна Айина Александровна. Зоялаах Машаны эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Үчүгэй номер турарбуккутунан уонна хайҕыахпын баҕарабын руководителлэргитин уонна кыргыттары бэйэлэрин хас сырыы аайы бу алтыс неделяҕа наар образтарын уларыта сылдьаллар, гримнарын, полностью предметнай үлэлэрин, үҥкүүлэрин барытын туһаналлар. Коллектив руководителлэрэ эмиэ тахсаннар наар көмөлөһөллөр, көрөбүн Николлаах Алинаны. Кытан баран бүгүн тугу дьибэрэлээтим диэ бу кыратык костюмун Зоя костюмун бу музыкан уран музыката дии сахалыы үҥкүүдэн дии гынан баран тоҕо эрэ костюмун северный болан хаалбыт диэйинэ кыһын да Ото отоннуу дьэрди. Мин Олена күн диэн. Отон ото очоно отоннуу жаанда. У баһажыр. У баһар. То ол енді тохтар немножко хаябыттар ха. Вот, ол онтукайга ол онтукайга эрэ вопрос. А так молодецтар чөбай номер турордук хасырыай инник үлэҕитин основательно ыларгыт чөбай. Молодецтар. Махтал. Бүгүн сүбэттэн наһаа үчүгэй тыллары иһиттибит уонна Зояны, Машины Аленаҕа атаарабын. Инсайт үҥкүү академиятын салайааччылара Алина Торотоева уонна Николь тэбис-тэҥэ үҥкүүлэстилэр. Баҕар кинилэри оҕолорго тэтэҥи буккуйбут буолуоххутун сөп. Дьэ мин аттыбар Зоя эдьиийдэрэ кэлэн тураллар Алгыстаана уонна Татьяна. Дьэрэ кыыспытыгар. Үтүө кэһэнэн биһиги балтыбытыгар Зояҕа ыаддьа наһаа үс сүрэхпититтэн уже хаһыс да нэдиэлэ ыаддьабыт уонна буоллаҕа баҕар этэ туттан үрдүктэн үрдүк ситиһиини Уонна иннин хоту баран иһин. Кыайыыга дьулуһабыт дии. Кыайыыга дьулуһабыт. Сөп, онутун Зоя дьүөгэтэ буолбут хайыы үйэ биһиэхэ Маша. Маша төрөппүттэрин наар кэлэллэр, эбээтэ кэлэр. Онтон бүгүн кини убайа кэлэн турар Петр Петрович. Дьээрэ Машин күүтүн көрөҥүн хайдах ыналаатын? Олох оһуобайдыын күллэрбит Машалаах Зоя. Маны күн күлүрүн дьиэтигэр көрөөччүм суох. А так учебая проект оҥорбуккут. Астына көрөбүт. Эфиргэ көрбүтүҥ дубунины? Көрөн ба. Неделяй көрөн куоластыыбын. Ый, олох үчүгэй. Оһуобай. Аха. Сөп, онтон бу Маша буоллаҕына бөрө буолан турар дии. Эр киһи үксүн үҥкүүлүүр бу бөрөлөрү. Аха, хайдах үҥкүүлээтэй кини? Оһуобай. Убайа олох оһуобай дийтэн атыны билбэтэ. Аха, онтон дьэ Алина Салайааччы эн тэбис-тэҥҥин күлэстин туораттан да бэйэҥ көрбөтүн гынан баран ханаҕар хайдаҕый? Ханаабар отто барыта хатынна быһылаах. Оҕолор бу номерга элбэх баҕайыны маннык усилие да, старание ууран туран олох бииргэ тэҥҥэ дьарыктаммыппыт. Уонна барыта чөбайда кыстынна диэн саныыбын. Уонна атын бу задумкабыт диэн ый кыыһа диэн остуоруйаны көрдөрөр. Уонна бу Зоя буллаҕына үчүгэй таҥас булбута эмиэ олох олох Көмө курдук. Көмө, аха. Үҥкүүлэргэ таҥас эмиэ наһаа көмөлөһөр. Таҥас эмиэ, аха. Өйдөөн көрбүккүт буолуо, инсайка муна оҕолор эрэ буолбакка, улахан дьоннор эмиэ кыттан тураллар. Бу биһиэхэ үҥкүүлээ проекка наар кэлэн кыттар уолаттар эмиэ көрөҕүт. Дьэ уонна саамай кэтэһиилээх түгэммит. Бүгүн кытаанах дьүүллүүр сүбэ үлэлии олорор. Бары даҕаны олох эрэнэ күүтэллэр. Дьэ дьүүллүүр сүбэ сыанатын истиэххэ Анжелина. Аха. Уонна билигин Зояҕа уонна Машаҕа төһө сыана туруорбуттарын истиэххэйиҥ. Любовь Алексеевна. Аха. Мин 9 балла туруордум. Махтал. Салгыы Айсен. Мин инсайтка Зояҕа, Машаҕа 10 балл. Махтал. Уонна Айина Александровна. Мин эмэ 9 балл туруордум бүгүн. Курдук барыта холбоон 28 баалы ыллыгыт олус үчүгэй улахан кырата суох, онон маладьыастар. Салгыы биһиги баран иһэбит, онтон сотору кэминэн дьэ биһиги көрөөччүлэрбиттэн төһө кулус киирбит эбитий ону билиэхпит. Онтон билигин билигин бэрт кылгас тохтобулга барыаҕыҥ, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Дьэ онно биһиги салгыы баран иһэбит. Броня Спиридонов уонна Маска үҥкүү искусствотын студиятыттан иитиллээччитэ Саная Ефимова, салайааччы Катерина Захарова. Балыксыт түүлэ диэн хотугу үҥкүү. Уонна үҥкүүнү көрүөхпүт иннинэ ааспыт эпииртэн быһа тардыыны көрүөхпүт. Проняҕа уонна Санаяҕа куоластыр нүөмэргит алта. Проня Спиридонов уонна Саная Ефимова. Билигин биһиги дьүллүүр сүбэ санаатын истиэҕиҥ. Айсен, эйгиттэн саҕалыахха. Аха. Проня Саная дорооболоруҥ сүбүдэ. Үчүгэй баҕайы. Таҥаскыт сапкыт, нүөмэр тэтимэ, Проня туттута-хаптыта, сырайа, олох хайдах эрэ урут маннык северный күлэрин күлээн көрбүтүҥ да? Ох. Ох да? Ханнык күлээбитэх оҕо. Ханнык күлээбитэх? Ханнык күлээбитэх оҕо? Дуо. Аха. Очо манна тыстыха. Манна тыстыха. Аха. Хадара биле кинини туолу жар кыргыттара биле олох ынырык тохтар дии. Артистизм, пластика, ону ол диэбикэ хайдар биле сүтэн хаалбадыҥ проня. Эти олох самый главный туох фактор диэххэ наада. Онуттан сүрдэҕин сөбүлээтим. Маска үҥкүү ансамблыгар махтал, Проня махтал, Саная махтал, кытаатыҥ. Махтал. Онно билигин Любовь Алексеевна. Аха, то бу бу коллективы билэбин, салайааччылары хоту дьоннор, биллэн турар хотугу буотун бэйэлэрэ биэрэр буоллахтара дии. Хоту киһи үөрэтэрэ диэн хоту киһи үөрэтэрэ. Бу юкагирскай ырыаҕа ити көрдөрдүлэр. Оттон манна хайдар сюжеттаах үҥкүү курдук да бу балыксыт балыктары кытта диэн киһи көрөр дии. Ол иһин былаана образтарын арыйдылар. Үҥкүү идэлээх дьон туруорбуттара биллэр. Барыта закон драматургии иҥин диэн баар, ол барыта тутуһуллубут. Онон чэ бу кимнээх урут үҥкүүлээбэтэх диэтэххэ Проня Спиридонов бу маскаларга дьэ биир үчүгэй үҥкүүһүт уол кэлбит уол ол дефицит булааччы урукку өттүтүгэр да. Вот онно Саная молодец, это Санаяны кыра эрдэҕиттэн көрөөччүкпүн. Молодцы, молодцы. Онно билигин Айина Александровна. Мин булана быйыл впервые муҥхалыы бара сылдьыбытым. Хаддера сразу онтукайбын ханаан кэллим. Хаддера балыкчааннары, ол, ол минньигэс соболорбун, минньигэс балыктарбын ханаан кэллим. Чөбээн нөмери турар буккут. Проня молодец, күнтэн күн тупсан иһэҕин. Нэдиэлэттэн нэдиэлэҕэ ис туруккар киирэҥҥин, үҥкүүн туругар чөбааты киирэҕин, кыргыттаргын кытта чөбааты контактаһаҕын. Дьэ дьэрикээн да балык кыргыттар бүгүн буоллугут. Молодецтар, хөбүлээтим аҕай нөмери. Дьүллүр сүбэ санаатын иһиттибит уонна билигин Проняны Санаяны Аленаҕа атаарабын. Дьэ, ити курдук мин аттыбар кэлэн тураллар Проня бииргэ үөрэнэр оҕолоро Илья Габышев, Аха, ити көстөн турар уонна Артем Ядреев наһаа уолаттар бу табаарыстарын өйүү кэлэн тураллар уонна мин аттыбар кылаас салайааччыта Проня кылааһа салайааччыта Татьяна Николаевна Яковлева кэлэн турар. Дьэ, Проняны субуота аайы көрөр буолуохтааххыт. Аха, субуота аайы көрөбүт. Проня, Проня класспытыгар отличник, старостабыт, кинитэ кинитэ хоох хатаммаппын. Барыта бары барытыгар көхтөөхтүк, ситиһилээхтик кыттар. Үҥкүүһүтүн билэр этиҥ дуо? Үҥкүүһүтүн билбэт этим. Онно манна бу проекка кыттарын билэн бараммын олох соһуйдум уонна үөрэн бу хас субуота аайы куоластыыбыт, поддержкалыыбыт. Онно бу кэлэн долгуйан турабыт. Олус үчүгэй. Дьэрэ уолаттар бэлэмнэнэн кэлбиттэр үчүгэй истиэхэй. Биһиги Проняҕа өйүү кэллибит. Бастакы класстан бастакы класстан бииргэ үөрэнэбит. Бу үҥкүүлээ диэн проекка Проняҕа ситиһиини баҕарабыт. Молодец. Дьэрэ. Биһиги Пронянын киэн туттабыт, киниэхэ ситиһиини уонна кыайыыны баҕарабыт. Аха, дьолус үчүгэй. Проня наһаа үчүгэй дии, бу манна эйиэхэ кылааһынан кэлэн тураллар. Аха, олус үөрдүм. Сөп, аха, уонна Пронян күлүһүртаҕына олох эмоциятынан наһаа үчүгэй көрдөрөр дии. Дьэ, оттон мин аттыбар биһи кыраһарсабыт Саяна, Саная доҕотторо кэлэн тураллар. Ол курдук бииргэ үөрэнэр дьүөгэтэ Оксана. Батта Оксана Винокурова уонна дьэ биһиги Саха политехническай лицей үөрэнээччитэ буолар. Биһи Санаябыт ол бу лицей президена Эрхан Филиппов кэлэн турар. Дьэ эрэ, этилэх кэлэн тураҕын. Дьэ Мин Саная туох выступлениены суббота көрөбүн. Наһаа үчүгэйдик үҥкүлүүллэр. Маска ансамбл уонна туох диир гынабын. Саная биһиги оскуолабытыгар наһаа активнай. Кини активистарга дьар шанс диэҥҥэ. Уонна кини общественно. үҥкүүн туруорбутугар оскуола школьный мероприятияларга кини наар бастакы эрээккэ турар, мен олох горжусь. О, наһаа үчүгэй, тоҕо үчүгэй дьэ, Оксана? Биһиги Сынаялыын бастакы класстан биэргэ үөрэнэбит. Уонна иккис класстан тото баастабыт вообще. Чугастык. Хаамай чугас дьүөгэлир. Оннук курдук аха. Аха уонна Оксана дьэ сырай манна биһиэхэ кэлэр уонна аһаҕас эфиргэ хайаан да көрөн олорор буолуохтааххын дии уонна дьэ куоластыыллар. Билигин оттон аҕыйах кэмнэн биһиги төһө куолас киирбитин билиэхпит. Ол иннинэ бастабыллаах дьүүллүүр сүбэ дьэ сыанатын истэбит Проняҕа уонна Санаяҕа төһө баалы биэрэллэр эбитий Анжелина? Дьэ уонна билигин Проняҕа уонна Санаяҕа төһө баал биэрбиттэрин истиэҕин Айсен. Маска коллективка махтал, Проняҕа Санаяҕа сөбүйдэ махтал. Оннуттан бу сценаҕа киирэн үҥкүүлээбиккитигэр хайда эрэ энергияҕытынан толорон кэбистигит. Бу манныккытын олох хүтэримэҥ, өссө чаҕылхай нүөмэрдэри кыра хаала диэххэ наада, оннуттан 10 балл. Ты, үчүгэй. Любовь Алексеевна? 9 балл. Махтал. Уонна Айына Александровна. 10 балл. Дьоти курдук Проня уонна Саная элбэх улахан бааллары ылбыт паралартан биирдэстэрэ буолулар. Ол курдук барыта сүрбэ 9 баал ыллылар. Олус үчүгэй эҕэрдэлиибит. Уонуттан биһиги салгыы баран иһэбит уонна хэттис парабытын көрсөбүт Анжелина. Аха. Дьэ уонна сэттис бүтэһик кыттааччыларбыт Сайдам Савинов уонна Оникс оҕо үҥкүү коллективын уһуйулааччыта Олеся Бережнова, салайааччы Николай Свешников. Күн бытархайа сахалыы үҥкүү. Куоластыыр нүөмэргит сэттэ. Уонна үҥкүүнү көрөхпүт иннинэ ааспыт эпииртэн быһа тардыыны көрүөххэ. Сайдам Савинов уонна Олеся Бережнова. Наһаа үчүгэй кэрэ баайы үҥкүүнү көрдүбүт уонна билигин дьүллүүр сүбэ санаатын истиэҕин. Любовь Алексеевна. Дьэ бу бүгүн киэһэ дьиҥнээх оҕолорго аналлаах репертуар, дьиҥнээх сахалыы үҥкүү, күн бытархайын бүтүннүү толору көрдөрдүлэр. Бу наһаа үчүгэй үҥкүүнү көрөн дуоһуйан аххан олоробун. Наһаа да түргэнник бүтэн хаалла бу үс мүтэлээх үҥкүү буолуохтаах буолуо. Биир мүнтэ курдук көрдүм. Наһаа үчүгэйдэр бу Сайдам уонна Олеся. Вообще то он урутун күлэбэттэх киһи үһү диэбиттэрэ дии. Сүрдээхтик таһайдыбыт эбиттимин. Бастакытын көрөбүн, олох кыра даҕаттан олох вообще манныгыттан үҥкүлээбит оҕо курдук көрдүм. Молодецтар образтарын арыйдылар бар. Аха, наһаа үчүгэй махтал. Уонна Айсен. Сайдам Олеся приветтериҥ. Хайдар Шибая кырдьык эмиэ ураты соҕус үҥкүүнү көрдүү технада сайдамнаах Алиса хайдах эрэ бile мультиктан дуу киинэ дуу геройдара тахан кэлэн үҥкүүлээбиттэрин курдук буолла. Таҥаска сапка сырдык сырдык баҕайы, шөй баҕайы, бэҕэт күлэ үөрэ сылдьаҕыт, сайдам олох эмиэ шөй баатык артыыстаатыҥ, оннуттан сүрдээҕин үөрдүм. Кырдьык хаһан даҕаны үҥкүүлээбэтэх оҕо диэтэххэ эмиэ хайдах эрэ профессионал соҕус үҥкүүлээтим. Манна эмиэ ытыс тыаһа диэххэйиҥ. Манна махтал. Аха, уонна Айина Александровна. Сайдыаннаах Олеся күн бытархайа диэн сахалыын күнү чубай оҕо үҥкүүтүн көрдөрдүлэр. Оҕо үҥкүүтэ маннык курдук буолуохтаах, тырымныы сылдьар кыргыттар, чэпчэкитик баайдык ыстынар үҥкүү образкытыгар чубаайда киирдиги туруккар сайдам киирдиин, эдьиигин кытта чубаайдык оонньоотун Олесялыын эмиэ күнтэн күн сайдан аҕай иһэҕин сайдам. Ол иһин астынабын аҕай эйигин көрө-көрөбүн уонна маннык ис туруккар киирэҥҥин оонньуургун сирэйгинэн хараххынан эбии үҥкүүгэ кэргэтэн биэрэргиттэн кэргэтэн биэрэрин наһаа үчүгэй. Маладьыас. Махтал. Дьүллүр сүбэ санаатын иһиттибит уонна билигин сайдабы уонна Олесяны Аленаҕа атаарабыт. Дьэ ити курдук хас сырай биһиэхэ субуотаҕа бу биһиги зонабытыгар, микс зонабытыгар элбэх да элбэх киһи кэлэн турар буолар. Дьэ ол курдук биһиги төһө бириэмэ баарынан, чэ киирик, төһө элбэх бириэмэ баарынан дьэ барыларын кытары кэпсэтиэхпит. Ол курдук мин аттыбар Сайдам ийэтэ Мария Кимовна учуутала кэлэн турар Вера Михайловна Владимирова дьээрэ көрөр буолуохтааххын дии? Күн субуота аайы көрөбүт. Татүө киэһэнэн мин бу Савиновтар дьиэ кэргэн сүрдээҕин астынабын. Кинилэр оҕолорун наһаа үчүгэйдик иитэллэр уонна кыһаллаллар. Ол иннигэр бу бүгүн биһиэхэ сайдам кэлэн бу үҥкүү проегар хаһан да үҥкүүлээбэтэ оҕо бэйэтин сүрдээҕин үчүгэйдик көрдөрдө дии саныыбын. Уонна сайдам манна бу проекка эрэ кыттыбат кини НБК-ҕа Уонна Саха театрыгар кыра эрдэҕиттэн онно дьарыктанар, ону таһынан сүрдээх элбэх дьарыктаах. Онон мин сайдыҥҥа баҕарабын өссө бэйэҕин өссө сайыннар, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэн диэн баҕарыахпын баҕарабын. Ол курдук бу биһиги Вера Михайловна эн иитин үөрэтэн таһаарбыт Марияҥ оҕото буоллаҕа дии. Эн үөрэххинэн үөрэтэ сылдьар. Мин баннайгы саамай бастаан столы кэлэн бараммын үөрэппит оҕом Бу Мария Кимовна кини оҕото манна кыттарыттан мин сүрдээҕин диэн астынан турабын. Олус үчүгэй. Тэйэп дьэ уонна биһиэхэ кэлэн турар Саха гимназиятын үөрэх өттүгэр директоры солбуйааччы Степан Олегович. Биһиэхэ тобу маннык ыалдьыттар элбэхтик кэлээччилэрэ суох. Дьэ бүгүн булаана олох сайдама өйөөн туран кэллигит. Оннук. Тан бастатан туран үтүө киһинэн мин булан иитэр үлэҕэ директоры хобуйааччы буолабын. Уонна биһиги сайдаммыт бу маннык үҥкүү бырайыгар кыттар диэни истэн бараммыт биһиги бастаан кыратык сөхпүппүт, итэҕэйбэтэхпит. Тоҕо дииргин биһиги сайдамы наар атын өттүттэ көрөһөртөхпүт Наар ыллаан, бу ыллаан кини үрдээх элбэх конкурсага кыттан, күрэхтэгэ кыттан кэлээччи биһи кини ситиһиилэрин ааҕан билэ дьоно булабыт. Ол гынан баран бу үҥкүүгэ киирэн баран, дьэ хайдах үҥкүүлүүр эбитий диэн бары кэтээн хайаан көрдүүт уонна субуота аайы көрөн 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 үрдээҕин диэн биири билиэтии көрдүбүт. Кини хас субуота аайы хайдан олох сайыннар сайдан иһэр уонна дьиннээх үҥкүүһүк курдук киһи буолла диэмит бэлиэтии көрдүбүт. Онон биһи бу оскуола халыҥ хамаанатын, гимназия халыҥ төрөппүттэрин ааттарыттан бу өссө хитиилээхтик кыттыа диэн эрэнэн тураммыт бу бүгүн өйүү кэллибит. Олус үчүгэй, наһаа үчүгэй ити курдук дьэ хореографтары таһынан бу төрөппүттэр, учууталлар эмиэ барытын бэлиэтии көрөн бэрэбит. Дьэ биһиэхэ бу күн бытархайдара үҥкүүлээбиттэригэр биһиги дьүүллүүр сүбэбит. Хас сыана биэрэр эбитий дьэ, ону истиэҕиҥ Анжелина. Аха. Дьэ уонна хэттис паарабытыгар саамай өр кэтэспит паарабытыгар төһө баал туруорбуттарын истиэҕин Любовь Алексеевна. 10 балл. Айсен. Оникстарга махтал, Сайдамҥа ситиһиини, Олесяҕа ситиһиини, онтон уһуну киэҥ этэ барбахха 10 балл. Наһаа үчүгэй. Уонна Айина Александровна. Аҕыс балл. Часы бити курдук бүгүн биһиги оҕолорбут Олеся, Сайдам барыта сүрбэ аҕыс баалылылар. Олус үчүгэй. Салгыттан көрөн иһиэхпит, аҕыйах кэминэн биһиги көрөөччүлэрбит дьоҕолорбутугар төһө куолас биэрбиттэрин көрүөхпүт. Билигин онтон салгыы баран иһэбит Анжелина. Аха, истэбин. Уонна салгыы финалга кимнээх ааһалларын билиэхпит иннинэ, кыттааччыларбытын студияҕа ыҥырыахха. Олус долгутуулаах түгэн буолан ааста күндү көрөөччүлэрбит дьэ бары бары олох кэтэһэн олорор буолуохтаахпыт Онуттан саамай биһиэхэ долгуйан турар биһиги бу кыттааччыларбыт сэттэ пааралар ону манна кэлэн олорор ыалдьыттарбыт көрөөччүлэрбит өссө төгүл дохсубут кыстыһан олорбутугар бэлэхтиэҕиҥ. Биһиэхэ оттон барыта манна бэйэбит эмиэ наһаа долгуйабыт. Батта дьэ билигин биһиги билбэккэ олоробут, билбэккэ турабыт. Дьэ хас паара бүгүн финалга ааһар эбитий уонуттан хомойуох иһин кимнээх бу проекттан туоруулларын сотору кэминэн билиэхпит. Дьэ билигин миэхэ бу этэллэр дьүллүр сүбэ таблицата бэлэм буолла. Дьэ экраны болҕойон көрөбүт. Барыта холбоон биһиги оҕолорбут бүгүн хас баалы дьүллүр сүбэттэн ыллылар. Дьэ, ол курдук биһиэхэ Зоя Дмитриева уонна Маша Винокурова бүгүн дьүүллүүр сүбэттэн 28 баалы ылан, уопсайа 117 баал буолла. Фроня уонна Саная бүгүн дьүүллүүр сүбэттэн 29 баалы ылан барыта 118 баал буолла. Рома Лапцов уонна Мичияна Копырина бүгүн дьүүллүүр сүбэттэн 27 баалы ылан, уопсайа 115 баал буолла. Сайдам Савинов, Олеся Бережнова Бүгүн 28 баалы дьүүллүүр сүбэттэн ылан, 116 баал буолла. Аня Барбахтырова, Эрхан Луковцев бүгүн дьүүллүүр сүбэттэн 28 баалы ыланнар барыта 115 баал буолла. Арон Андреев, Вероника Мартовская дьүүллүүр сүбэттэн 29 баалы ылан барыта 116 баал буолла. Уонна Света Куличкина, Олег Климов бүгүн дьүүллүүр сүбэттэн 24 баалы ылан 107 баал буолла барыта. Инньэ гынан биһиги финалбытыгар чопчу ааһар паараларыттан бу көрөн олорор буолуохтааххыт. Ол курдук Зоя уонна Маша Винокурова. Проня Саная. Уоннааҕы пааралар баһаалыста манна иннигэр тахсан биэрин. Ол курдук Аха, эһиги саамай үрдүк баалы ылбыттар кэннигэр хааллыгыт. Ол курдук, аха, ити дьи, Проня уонна Света. Балла. Голосование. Дьэрэ билигин бу талыллан тахсан турар оҕолортон биһиги параларбытыттан кимнээх дьэ финалга ааһалларын көрүөхпүт. Онуоха дьүүллүүр сүбэ бырасты гынан онуоха биһиги көрөөччүлэрбиттэн киирбит баллары ааҕабыт, куоластары ааҕабыт. Дьэрэ экраны көрөбүт. Икки пара пара манна финалга ааһыаҕа. Ким үрдүк, саамай элбэх куолаһы ылбыт ол финалга ааһыаҕа. Дьэрэ Дьыл курдук бартын ааҕан иһитиннэриэххэ ол курдук Зоя уонна Маша 1048 куолаһы бүгүн ыланнар барыта 2263 куолас буолла. Саамай элбэх куолаһы ылбыт, биллэн турар, онто бу барыта көрөн олороҕут күндү көрөөччүлэр, ол курдук финалга аастылар Зоя Дмитриева уонна Маша Винокурова баһаалыста эһиги туораан биэриҥ кэннигэр. Аня Барбахтырова уонна Эрхан Луковцев. 1789 куолаһы ыланнар финалга аастылар. Уонна Рома Ловцов уонна Мичияна Копырина 1388 куолаһы ыланнар салгыы финалга аастылар. Дьэ, бу үс паара бүгүн биһиэхэ хомойуох иһин финалга кыайан ааспакка хааллылар. Мин онон оҕолорго Мин тыл этиэхпин сөп да, баһаалыста. Баһаалыста. Айна, так. Баһаалыста тыл этиэхпин сөп. Биһигилигин отон тылы биэрэбит. Дьүүллүүр сүбэ председателигэр бу бырайыак саҕаланыаҕыттан биһиэхэ председателинэн олорор Айна Герасимова, баһаалыста. Мин председатель жюри буоларым быһыытыттан баһаалыста маннык көрдөһүүлээхпин. Зрителлэр эмиэ сөбүлэһэллэрэ болу, жюрилар эмиэ сөбүлэһэллэрэ болу. Бу быйыл оҕо сыла буола турар дии биһиэхэ уонна бу хаҥа дьыл буолаары турдаҕына хайдах эрэ бары оҕолорбутун кытта чугасыһан хааллыбыт, хайдах эрэ маннык финал биир биир суббота финалга дыры хаалыар баһаалыста ыытымыахха дуу, оҕолорбутун өссө биир шанс бараларыгар биэриэххэ уонна бараларын финалга киллэриэххэ диэн көрдөһөбүн мин. Туох дии Аллах билэһэбит. Киллэриэххэ дии. Да, конечно. Киллэриэххэ оҕолору. Все заслужили. Зрителлэр туох дии ханыгытай? Киллэрэбит дии, киллэриэххэ бараларын финалга. Баһаалыста киллэриэххэ бараларын финалга, оҕолору. Ага, дьэ, Онтон зритель бэйэтэ талыа буолла. Талыахтара була. Жюрилар хаддара маны кыарахан баҕайа эбит уонна уонна туохпа оҕолор бэйэлэрин бэйэлэрин кытта наһаа чугаһастылар, табаарыстастылар, поддержкаластылар аҕай. Ол иһин баһаалыста хаалларыахха. Биир эрэ күн хаалла дии, биир эрэ суббота финалга дыры. Хаалларыахха, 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 хаалларыахха. Хаалыста кыратык чуумпурабыт. Онотон биһиэхэ биллэн турар дьүүллүүр сүбэ председателин буоларын быһыытынан киниэхэ биллэн турар быһаарыны, бүтэһик быһаарыны председатель кэннинэн кэнниттэн буолар, онон сөбүлэһэбит да? Сөбүлэһэн. Көрөөччүлэр бары сөбүлэһэн, дьүүллүүр сүбэ санаатын ылынан, бу оҕолор сэттэ паара барыта аныгыскы эфиргэ финалга көрсүөхпүт. Өссө оттон бириэмэлээх биһиэхэ бириэмэлээхпит, ол курдук оҕолорбутун өссө төгүл билиһиннэриэххэ. Бастакы пара Аня Барбахтырова уонна Эрхан Луковцев. Ытыстыаха. Поклон. Поклон. Иккис пара Рома Ловцов уонна Мичияна Копырина. Иннигэр тахсан биэрин. Света Куличкина уонна Олег Климов. Арон Андреев, Вероника Мордовская. Зоя Дмитриева уонна Маша Винокурова. Кроня Спиридонов уонна Саная Ефимова. Кроня Спиридонов уонна Саная Ефимова. Наһаа үчүгэй. Уонна Сайдам Савинов, Олеся Бережнова. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги оҕолорбут бүтэһигэр манна букулоҥҥа тахсыахтаахтар этэ. Көрбүккүт курдук олус долгуйан ханна туралларын кытта умнан кэбистилэр уонна бары даҕаны бэйэ-бэйэлэрин кытары табаарыстаһан, билсиһэн, барыта биир ыал, биир оскуола, биир кылаас оҕотун курдук хананан сылдьаллар. Онон бу Дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлиттэн саамай күндү бэлэх дии саныыбын. Онон бу оҕолору биһиги аныгыскы эфиргэ финалга көрсүөхпүт. Манна тоһоҕолоон этэбит. Манна тоһоҕолоон этэбит. Бу бүгүн киирбит дьүүллүүр сүбэттэн бааллара уонна көрөөччүлэртэн киирбит куолас барыта сотуллар уонна финалга саҥаттан ааҕыллар. Биһиги эмиэ Анжелиналыын олус долгуйдубут, наһаа үөрдүбүт уонна Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри!